بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا، يا مرحبا زين الشهور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза хинна волча АллахӀа вай кхаьба марха бакъдолда вай Ӏибадаташ, бийсаш дийнъяр. Марха бетта вай хьадеш мел долаш дола дика хӀама, сагӀа дале, унахочун хьажар дале, Даьла Элчано вайна хьийха долаш, даздаь долаш саг дӀаволлар дале, вай мел даь дола хӀама Дала къоабалдолда вайгара. Мархий бетта Даьла Элчано аьннад диъ хӀама хьадаь къонах, моллагӀа хана чухь, аьннад цо, из ялсмале гӀоргволаш мара диъ хӀама дергба дац. Цхьан дийнахьа хаьттар Абу Бакра юкъе болча асхьабаша багӀаш, тахан марха дар малав аьнна, саго хӀама аьлар Абу Бакро, со ва аьлар, тахан унахочун хьажа вагӀар малав аьлар, саго хӀама аьлар, юхе Абу Бакра, со хьажав аьлар, тахан къеча сагага хьажар малав, бошта хӀама кховдадаьр, сагӀа деннар малав, саго цхьанне хӀама аьлар, цхьаккха хиннавац, Абу Бакра ше ва аьлар. ДиъазлагӀа хаьттар Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, тахан саг дӀаволла вагӀар малав, цхьан саго хӀама аьлар, Абу Бакра юхе аьлар, со ва аьнна. Даьла Элчано аьлар, Даьла дув баь, уж диъ хӀама къонахчо цхьан дийнахьа дергба дац, ялсмале цунна важиб хинна мара. Дала мархий бетта уж хӀамаш хьаде аьттув болаш вай хӀара дийнахьа марха кхаьба деш хиннай, вай мел деш дола дика Дала къоабалдаь дӀаэцалда вайгара. Вай Даьла Элчан лар ювцача, Даьла Элчан лар, вай уммат лорадара бахьанаш дувцаш да вай. Да. Так. Вай аьлар, е пайхамара уммата Ӏунал даьдий, пайхамара уммата доал даьдий, е уммат Даьла Элчан яхар ца доалийташ, иблиса кара ца доалийташ, Дала кийчбаьраш, шайхаш, устазаш хиннаб уж, вай пайхамара гӀончий болаш, цун уммат кӀалхардаккхара гӀончий болаш, цун уммат иблиса декъаза ца даккхара гӀончий болаш хиннаб уж, пайхамар дунен чу дӀавахачул тӀехьагӀа. ТӀаккха тӀарикъат оал вай цох. Фу я из тӀарикъат аьлча, фу хьех цу тӀарикъато? ТӀарикъато хьехац Ӏакъидат. ТӀарикъато хьехац ламаз мишта де деза, марха мишта кхаба деза, цун шуруташ, арканаш хьехац цо. ТӀарикъато хьехар фуд? Даьла везар, Элча везар, Даьла хьоахавар, дегаш цӀендар, хоза гӀулакхаш, сагага гучадахар, адамашта хоза гӀулакхаш хьехар, Даьла Элчано дена дола, из ба тӀарикъата болх. ХӀана ба из болх? Из болх Далла тӀабилла болх ба из, адамаш кхоллача хана, жинаш кхоллача хана, Дала Къуръан чу доссадаьд: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Аз жинаш, адамаш кхоллара бахьан фуд? «إلا ليعبدون، أي ليعرفون». Се вовзар хӀаман духьа кхеллад аз уж. Даьла вовзаргвац Даьла везача мара. Даьла везача мара вовзац АллахӀ. Из Даьла везар хьехаш, из Даьла везар кхедеш, Даьла Элча хиннав. Даьла Элчанна АллахӀа духьа хӀама дийзадац, Даьла Элчано ший асхьабашта АллахӀ везар, ихьсан хьийхад цо царна. Ихьсан фуд хой шоана, аьннад Даьла Элчано: «أن تعبد ربك كأنك تراه», Даьла гуш санна цу Далла ма дахалда. Из Даьла везар да хьона из, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة. Из Даьла бӀаргагуш хилча мел везаргвар хьо, мел мутӀахьа хургвар хьо цунна, мел эхь хетаргдар хьона цунна, мел цунна мутӀахьа хилча цунна Ӏибадат де хьожаргвар хьо, из хьа керта бӀаргагуш хилча. Из бӀаргагуш санна цу дарже хьо кхаьчаргва хьона, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу белхал деш ший асхьабашта кхебаь хиннад цо. Из болх ба тӀарикъата болх. Из Даьла гуш санна Даьла везар, Даьла хьоахавар, Даьла вовзар, уммат дӀакхоачашде, уммат цу лара ца далийта, иблисо декъаза ца даккхийта. Из болх ба тӀарикъата, из хьабеш бар. Цу гӀулакха тӀарикъата чу Даьла хьоахавар да, Дала доссадаьд Къуръан чу, дукха хьоахаве ше аьнна. Цу гӀулакха тӀарикъата из болхаш устазаш шоай муридаш вӀашагӀбетт хӀара кӀира, цкъа, шозза, кхозза тохалба цар уж, вӀашагӀбетт Даьла хьоахавар бахьан долаш. Цига чу чугура Даьла хьоахаву цар, чуг фу я, ялсмале беш я уж. Чугура ваьгӀа хьалгӀатта вола саг ва, бокъо йолаш ва шарӀан бокъонах, ялсмале Даьла кхеллача малейкашта Даьла хьоахавеш ма ваьгӀа со аьнна бокъо йолаш ва. Чугура Даьла хьоахаве Ӏохайна, цига чура хьалгӀатта вола саг, ялсмале беш чухь малейкашта Даьла хьоахавеш ма ваьгӀа со ала йиш йолаш. Даьла Элчан сахьихь долча хьадисашка хьааьнна латташ да из. Даьла Элча дийна волча хана Къуръан чухь хӀара кӀира вай деша аьнна долча сурат Кахф чу из аят ма дайтад АллахӀа: «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي». Ӏуйранашкахь, сайранашкахь вӀашагӀбетташ, со хьехаве чугура Ӏохувшаш болаш болча хьа. шоай асхьабашца со хьехаве, Ӏа ховш ва, я РасулаллахӀ, я Хьабиби, аьнна, вай Элча ва ший Хьабиб, из аят доссадаь, тахан тӀехьа Къуръан чу дола долаш, Даьла Элчан суннат долаш, Даьла Элча цу юкъе Ӏоховшаш, Даьла Элчано Даьла декъавеш, Даьла Элчано ший асхьабашта хьакхийха хӀама да тахан вайна юкъе хьакхаьчар, из ба из тӀарикъат болх. Цу тӀарикъат болхо дог цӀендар хьех цо, дог цӀенделча Даьла везар совдоал де сага дег чу. Къуръан чу АллахӀа йоах: «قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها». Ший чу хье цӀенъяь, ший дог цӀендаь, вай хьалха хьадисашка хьоахадаьр, из дулхача эггара талхе верг саг талхаш, из тоаделча верг саг тоалаш. Из тоаяьр декъала хиннав шоана, йоах Дала Къуръан чу. Из бӀехдаьр, ший дог бӀехдаьр декъаза ваьннав шоана, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха из дог цӀендеш бола болх, из дийшача наьха болх бац, из Ӏакъидат болх бац, фикъхӀа болх бац, из ихьсани болх ба, ихьсани болх тасаввуф болх ба, из тасаввуф болх тӀарикъат болх ба вай цох. Из устазий декхар да, царна Дала тӀадилла болх ба из. МуджтахӀидинашта ламаз вӀашагӀтохар, марха вӀашагӀтохар, уж дохаш дола хӀамаш, базар мишта е еза, мах мишта е беза, саг мишта йита еза, даьца-наьнаца дола хьакъ, кхыдолаш дола хьакъаш, хьайбацара хьакъ, из белгалдер муджтахӀидиний декхар да. ХӀаьта цар белгалдаь долаш дола хӀама, адамашта юкъе из деза долаш, цу адамаша дизза хьадергдолаш, Даьла везар адамий дегах тохар, Даьла везар вай дегашка сомадаккхар, иблиса вай дӀадерзадер, Даьла Элчан вай тӀадерзадер, Даьла Элчан лара вай хьатӀадахар, нийсача наьха из устазий болх. ТӀарикъат мишта да аьлча, цунна вӀашагӀдоалар мишта да аьлча, тӀарикъат Дала хӀара ший-ший заман чухь вайташ устаз ва, шайх ва. Из къоабал ве, цу заман чухь Дала кийчбаь пайхамара уммата нах ба, цар дегашка из везар чу а дилла. Из Дала лаьтта букъа тӀа гучаваккхалахь. Из гучаваккхалахь. Тахан вай цхьа предвыборный кампани оал вай цхьа, иштта аьлча вай паччахь хоржаш хана. Из саг Дала устаз ваь гучаваккхалахь, Дала Жабраил малайкага амар ду: «Хьанехк, со везаш, сона везаш са ва, са дай ва. Сигален агӀалойга кхайкарал де, из дукха веза», аьле. Жабраил малайко сигален агӀалошка кхайкарал ду шоана, йоах Даьла Элчано. Хьанехк, АллахӀа везаш, АллахӀ везаш Даьла дай ва, из дукха веза, аьле. Сигален агӀалошка дукха веза ва шоана. Цул тӀехьагӀа лаьтта агӀалошка дагадоз шоана из везар. Лаьттача агӀалошка дукха веза ва шоана из. Цу лаьттача агӀалошка дукха везаш Дала из пурам дале, амар ду шоана цунна шийгара устазал, шийгара тӀарикъат болх гучабаккха. Гучабоаккх шоана цо из. Из гучабаьккхача, из безам Дала декъала даь дегаш, из безам дегаш къоабал ву шоана из. Цунна тӀехьа баш шоана. Устазий мурдаш болаш тоба хьахул шоана. ХӀара заман чухь хургболаш ба шоана уж, болаш ба шоана уж, аьннад вайга Дала Къуръан чу. Цудухьа Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين هدى الله, уж нах ба, Аз нийсбаь нах ба шоана, йоах АллахӀа. Аз декъала баь, Аз нийсбаь нах ба шоана уж, فبهداهم اقتده, Аз царна шоана дӀахьеха пурам денна долаш дола хӀама да, из царга хьаэцаш, царга ладувгӀаш, царна мутӀахьа долаш декъала хилалаш шоашта, йоах. Дукха ба уж Даьла Элчано, Дала Къуръан чу хьоахабаьб. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ва иман дилла нах, Даьлах кхера, гӀерталаш, Даьлах кхераш хилалаш, цу овлияшта, устазашта, аз баь садикъинаш, соца даь болаш йола мах бакъбаь, дӀаоттабаь нахаца царна хилалаш, царца тоба деш хилалаш, цар яхар деш хилалаш, то есть устаз воацаш хилалаш, из гучаваьлча, цун тоалам чу тӀадоалаш хилалаш, аьнна, амар даьд вайга Къуръан чу. واتبع سبيل من أناب إلي, сона тӀавийрза, сона мутӀахьа дӀаэтта, аз шоашта гайта волаш вола лайна тӀехьадерзалаш, йоах вайга. ولكل قوم هاد, аз хӀара къаманна шо декъала дергдолаш, шо пайхамара лара латтаргдар вайтаргва шоана, йоах АллахӀа Къуръан чу. Уж фу нах ба уж устазаш? Иблиса Ӏехалуш бий уж, галбоалаш бий уж, гӀалат болаш бий уж? Дала царна устазал денначул тӀехьагӀа, цу дарже уж дӀакхаьчачул тӀехьагӀа гӀалат болаш бац уж. МалагӀа гӀалат болаш бац уж? Декъаза болаш гӀалатага маьрша ба уж. Дала эгӀазло тӀаяхьаш йолча гӀалата маьрша ба уж. ШайтӀа Ӏехадара маьрша ба уж. ХӀана йоах из? Дала Къуръан чу йоах из. Цу иблиса питана бувцача йоах, юкъера баьгӀа: إلا عبادك منهم المخلصين, цу мухласинаш бола хьа лаьш, йоах иблисо Даьлага. Уж сона Ӏехаде вӀаштӀехьдаргда Дала, вӀаштӀехьдаргдац. ЧӀоагӀа даьд из. Царна хьа де хӀама дац, йоах иблиса. Иблиса, са царна де хӀама дац, йоах мукъарло Даьла. Уж нах ба уж Дала вайна байташ бар. ТӀаккха уж санна болаш бола нах хиннабий вай уммата юкъе, тӀарикъаташ, вай гӀалгӀаша бахчаш леладеш да ер, вайна юкъе гучадаьнна да ер. Тахан вайцига дог хӀама хов вай, накъшбанди да вайцига, къадири да вайцига, вай иман диллача хана, вай иман диллача хана, Шамил накъшбанди тӀарикъата вола Шамил венача хана довца вара, тӀемаца вара бахьан долаш вай иман ца диллаш бахьан этта. Цул тӀехьагӀа Илсаев Хьажа Къадири тӀарикъата вола устаз веначул тӀехьагӀа цо дин кхайкаш, дин хьатӀаийца. Бусалба дин чу а ийза, кхоъ укх бусалба дина бух хьалаьца, имани, ислами, ихьсани, Даьла цаӀ вар, пайхамар бакъвар, Даьла тӀадехка парз Ӏибадаташ ислам чу хьаийца, ихьсан, Даьла везар, Даьла хьоахавар, чӀугара гулдалар, иджтимаӀи зикр, Даьла хьоахавар, вӀашагӀдетталар бола хьаийца вай уммата хьадийна да цу хана денз. Цул тӀехьагӀа вай къаман юкъе дукха Ӏаламнах кхийбаьб, Илез Къаьда, Накъшбанди тӀарикъате волаш, овлияъ волаш, ший заман чу Къаьда вай мехкан хинна волаш ва, диъ мазхӀабан жоп дала да волаш хинна волаш ва. Из санна Исхьакъ мо, кхыбараш дукха, Эки Ӏумар, дукха Ӏаламнах кхийбаьб вай тӀарикъат болх вайцига балара, цу тӀарикъата балхаца уж даим хилара, шоай къоабалваьча устаза уж мутӀахьа хилара, Даьла къахетам лакхача Ӏилмага баьннаб уж. ТӀаккха уж санна долаш бола нах, вай тарих, вай истори, бусалба вай хьажача, эзар шу дукха хӀама я из, еций, эзар шера, эзар шера. Из тӀарикъат даьржа, гӀордаь, вайцига хьакхача, вай иман дилла цхьа бӀаь ах бӀаь шу ма баьхха. Укх дунен тӀа латташ хинна деррига дуне чулаьца. ДӀа мел вагӀача наӀинга устаз волаш, цун муридаш болаш. Цу устазаша шоайла барт болаш, шоайла безаш болаш, шоай муридашта шоаш къоабалбеча хана, Ӏа къоабалваь устаз везаш санна, кхыбола устаз веза веза хьона, Ӏа къоабалваьча устаза муридаш санна, кхыболча устаза муридаш беза беза хьона аьнна болаш, бехкам болаш мара мурид къоабалвеш хиннавац устаз. Цу бехкамца мара устаз хотташ хиннавац. Цунах бӀарчча уммат хьавӀашагӀкхотташ хиннад, хьавӀашагӀ къам, фусаме вӀашагӀ, тайпа вӀашагӀдолаш санна, деррига уммат хӀара ший устаза тӀехьа хиннав, хӀара устаз пайхамара лархӀа латташ хиннав. ХӀара бусалба саг ший устаз ва яхар хьадар бахьанца, Даьла, пайхамар яхар хьадеш хиннав. Иштта хьадена уммат. Вай хьажача, шоллагӀа бӀаьшера денз я бусалба ди даьржа, вай дунен тӀа цу заман чу хӀанз таханара вай мехкий цӀераш яхача, Сауди, Кувайт, Египет яхаш, цу хана ИбрахӀим Абу-шейх Халил яхаш тӀарикъата да хиннав, цун тӀарикъат Ӏарбий мехкашка даьржа хиннав. Цул тӀехьагӀа шейх Мухьаммад Фавзи Куркури яхаш шейх венав, цун тӀарикъат Ӏарбашка, Испани хьаяьккхачул тӀехьагӀа цигача, Франци иман диллачул тӀехьагӀа тӀехьа цигача чудаьнна, Тунисе, Африке, Алжире, Египте, Ливане, кхыметтел иман дилла бусалба нах Австрали бахар цигача дӀакхаьча хиннад цун тӀарикъат. ХӀанз а тӀехьа цун тӀехьа баьза нах бола бола. Ӏабдул-Къадир Гилани тӀарикъат Ӏарбашка, Шам йола моттиге, Ирак, курдаш бахар бола, Иран, Афганистан, ер Китай, Туркестан, цу мел йолча Африке, Северни Африке дӀакхаьча цун тӀарикъат хӀанз а тӀехьа латташ да. Эзар шу даьнна из тӀарикъат латташ дола, цун тӀарикъата ахьлу болаш бола цу хана. Воккха шейх волаш, СаӀдуддин шейх Джаббари, цун тӀарикъат Шам мехка латташ дола, 900 шу даьнна, хӀанз а тӀехьа. Воккха шейх Ахьмад ар-Рифаи яхаш, цун тӀарикъат Ираке, Египте, е Ази оалаш мел йолча моттиге, массанахьа даьржа латташ, хӀанз а тӀехьа 900 шу да латташ дола. Иштта Ахьмад Бадави яхаш вола шейха тӀарикъат Египте гучадаьнна долаш дола, хӀанз а тӀехьа латташ да. Иштта Мухьйиддин Ӏараби тӀарикъат хиннад Египте гучадаьнна, Шаме чудаьнна, Испани кхаьча, цун муридаш дӀабаьннаб, из тӀарикъат долаш хиннад ший заман чу. Из санна Мухьаммад шейх Алави тӀарикъат хӀанз а тӀехьа латташ да Малайзи, Индонези, Йемен мехка, Ази мехка, е Мекке, Мадинате, Сауди, ше чулаьца, Африке дӀакхаьча долаш да. Иштта шейх Абул-Хьасан Шазили тӀарикъат да, Египте да, Марокке да, Йемене да, Сири да, Иордане да, Шам мехка да. Шейх ИбрахӀим Дасукъи яхаш хиннав воккха устаз волаш, ворхӀлагӀча бӀаьшера пайхамар уммат, пайхамар дунен чу дӀавахачул тӀехьагӀа хӀанз бархӀлагӀа дола, ийслагӀа дола, бархӀлагӀа дола бӀаьшу да. Цун тӀарикъат гучадаьнна из деррига дунен чулаьца. Из дӀа ца кхоачаш моттиг йиса яц, вайцига дац, кхы мел йолча Ӏарбий мехкашка, кхыметтел Австрали, ер Малайзи, Эмират, Ӏарбий мел долча мехкашка, Африке, массанахьа дӀакхаьча, Европе кхыметтел долаш да цун тӀарикъата ахьлу болаш ба. Из санна Мухьаммад шейх Бакташи, цун тӀарикъат Турци, ер Чехословаки, Босни, Албани, Сири, Египте, Ираке долаш. Иштта дукха ӀодоагӀаш да ер истори дӀаяздаь долаш, латташ долаш, уж тӀарикъаташ эзараш да ераш. Долаш хиннад ераш. Ну, тӀехьара бӀаьшера мара пайхамара уммат керастанашта кара дараш мара лелаш кегаде доладаь дац шоана, моастагӀал де доладаь дац шоана. МоастагӀал дар фу бахьан да, пайхамара цхьа хьадис. Цхьа дац уж, дукха хьадисаш да уж, Сахьихь Муслима чу, Сахьихь Бухари чу эггара валлахӀи достоверни хьадоагӀаш да. ТӀехьара заман чухь нах баргба шоана. Ламаз марха чӀоагӀа долаш, Далла йоах, пайхамара йоах, къамаьл деш, дина моастагӀий болаш. Дин мишта хургба уж? Устазашца къоабалбергбац, мужтахӀидинашца къоабалбергбац, мазхӀаба моастагӀий хургба шоана уж. Далла йоах, пайхамара йоах, багара Ӏодуллаш хургбац шоана. Дала аьннадий ер, пайхамара даьдий ер, Дала аьннадий ер, пайхамара даьдий ер. Из хӀама ховш бола жугташ, из питана шоай низ бе беча, е уммата Ӏунал де шоай низ кхаьчача хана, цар из хьадисаш, сахьихь дола пайхамара хьадисаш тӀехьара заман боагӀаргба аьнна, уж нах хьа а лаха, из питана хьа а лаха, из вайна юкъе хьадийна дар питана мара бац. Из питана болаш хинна вац шоана, иштта чӀоагӀа баьржа хьадисаш, дукха хьатахкаш долаш да ер, е тӀарикъаташ вай вӀашагӀтехкадац, е тӀарикъаташ пайхамара хоттаденна ӀодоагӀаш да шоана. Иштта болх ба шоана. والحمد لله رب العالمين. Вай мухӀараш хьаде.